A big fat ass gyal. When seh one bloodclaat lick out yuh hole and yuh a go round, go round, a wah happen? A wah yuh do, yuh nuh rate mi man? Hmm? Yuh fi rate mi bloodclaat man, yuh supposed to rate him up, my girl. Yes, so mi a bawl out da video yah send come gi yuh. Stop play hard end pon di pussy, cause di man seh him waan send up him tongue up inna yuh hole. Yeah, a wah? Mi gi him consent fi do dat. Yeah, mi gi him permission seh, baby, any gyal. Yeah. Yuh a come send cock up ass picture a come gi mi, baby. Wait till a hole yuh hear. A gwine fuck out yuh hole fi yuh. Yeah. And worse, mi like how yuh stay. Mi like how yuh stay good, my girl. So stop play hard end and stop go go round di ting, yeah. Yuh see mi? Just tek two good picture yuh hole and send come gi mi man, mek him send it come gi mi doh. Yeah, cause mi like how yuh stay. Yuh tan good doh. Man seh him waan send up him tongue up inna yuh hole. Yuh see mi, him waan play wid di clit, baby. A wah? Free up now. Free up. Man waan get real nasty and freaky wid yuh. A wah? Hmm? A wah? Just send on di pussy, man. Doh. Send on di pussy, baby. Yuh see mi, my man a good, good man. A tell yuh, yeah, my man, and if mi a tell yuh dat, yeah, seh mi like yuh like dat. So just free up di ting, yuh see mi? Alright? Mi like how yuh stay here. Yeah. And if yuh have no friend, roll dem in too. See it?